pasal tha lian puya bung somni le pakwana ngur khalal lian nguranau tlang shan changtate tlangwal jangni zet te po ngur kho a to in atuk le loka indo tura samthang kholam pan to tur ania wangin le anma a inge thleng don an riat lok lo wang chuan chumi jan chu hlim takle am takin ngur khonla mel tha khol kai ve hak khopa mel tha chu akhonotin anri mani ber mai piam thu thiam te kamliam changin hanidai tukin anke hu hloma indona chuan an chakemo chaklo emo athen tan zan nung ani don ti chu anril ru chuan a riat chian em awang chuan an lim mel phena trahla an chamul mul mai senale lian puya po samak pelna an kalpui tur tlangwal an som kol ve a an soma piang mai te chu an lo pur em zel mai boxi mi som ni ton anin som ta nge nge a tun kar in bot sai le ila kar le a kan suak donia ti in pur tak chuan lian puya po anin lam apan le tawang fanga tuk chuan elai chuan an thil ti tum chu a han soya apula lolom emin chu tiang anga damdoi tha ani te chuan in lo ho huna kadam via don ti na ni chu alo ti sam et maya midang ho chuan han soi zom tum po omlem lo chuan an ngoi ta thapa so chu an emial miel hloma so an emol mol lai chuan mi khol tlangwal pakhat hi tholop hlop chuan aron tlan lut khut maya lalin sut won tu u papa alo ni a an tho so mai ananin mel riat zo nu chuan a local chante chu a soita a ngur khuwa tanga local kania bo inia hian in khuwa do tur hian ngur atangin anon tok suak dona ngur lalpa in anaute khodang lal a omte acha khoma an lo chuak to in karing ti in tholop hlop chuan han soya so elawani ni ron kal ani boka achawin a ha hle mai thangte chuan eng poni se so ila ei om silawa han ei photla so ei khama kan soi chun zom donia ti in cho chu an ei tirta a tlangwal ral kai theichin chu lalmola kalkhom vektur tuma ram cholo tur tia tlang lo out chuan mi puipo ati phok lek ngei mai tuk chuan ei khama piang te chu lalmola chuan an chuak khom zung sung maya nakina chuan an chuak kim thokat tabok aniang thangte chu lekapuya chuan chuakin mi puite hruat hriat tur chuan ngur khuwa tangin boinia keima ni do tur an local meka chumidang tura chuak ngam zong chu lalmola kan chuak khomanga a hanti chuan tlangwal ho chu an au hlo maya in lama an tlan ho zung sung mai mani ral thuam nei ang chu ron tho chu puin lalmola chuan an thlim le mur tamai chutianga an poi an soipo ni lova an ron rungot tur chu an thethiam lo tlang hle mai an thin po arim boka thangte po alal pon hlipin lalin kot zola chuan achuk thla voina kan suak ngalang mani khochan nana kepen ngam lo chu tuna hian inlet le theyang ti in han en kola tlangwal ho chu thi thak thlangin kan kal zelang ti in an aurol ta thup mai thangte po hunrei tak afapa in alo ol ne bok nen tum chu kalvele nge chu atum kher mai thangte chu lian pui le sena te ho chuan kalvelo tura anti po chuan tum sia ti in ngur khwa local tur dang tur chuan an suak tangwa ngwa mai ngur khwa le athurwal puite po zanni anri hnu chuan atuk le zana chuan samthang chu mewa pa achang to nge yang tilru chungin le anlal panu lian sange mana neitu ni mul mai chu an chak sakhaya enge thlengdon hre hau lo chuan lian sange chu kong tlon chuan an sepa samthang chau ngai towa kalani bok nen engma chu an lo ngai to lova chan kon anti mai thin in lambun nana molkar cherem thachet mai an han lu jota mo ti a chuan an ma a chuan thangte chu pasal tha thuam kam pamkima in thuamin thiante u khongai in kaldona hantia chutia engma ngai to lova kalta chu an phuzok hlom mai ngur kho pasal tha chuan kan kalna tura chuan lo boi du su
heti za thi khonge kal semin ti inge idu alu tilet thuaya thangte chuan sam thang ko a kal intumani chuan let le ula athazo kang ani lo chuan in zawai tan a thalawange ti in zangai tak chuan hantia ma se ngur kho pasal tha pakhat chuan mi pakhat lek dan thei kan ni lo hi kan kong dalin lo lo mai ro itan apoi zo kang ti in silai chu han lek kanga chu vele an hnung le an hma le an sirton ve tang chuan thom ron ri sun sunin tlangwal silai keng te chu an ron suak ta truam ba an hual ta thup mai ti theidang le soitur dang awang kher mai tleirol zual de te phei chu arukin an lo khura ngur kho pasal tha chuan silai chu latin dragin kan kong dal to piang chu kan zo lowang aron ti vele a ani nataka chuan hu an hual bet vek to ni ti chu shein anni ain an tam ti po asia aril ru chuan a local ta kher chu a in chir hle maya ma se su thei ani to lo thangte chuan angam chu local ta che u ati ve mi to mai hanin pomchil don se mol pahni karani a chepin silai kangin an hual thup mai si ti ngai na awang ta kher mai silai po umma se han ka po chu angam mai ombik lofa nakina chuan ngur kho pasal tha chuan in ngama mipa in omani ngai chuan malin mole a chaklo zok in lama ho kan tin yang chu a hantia ngur kho pasal tha pathum hi khwal khai ve thiau ni in an chuan ber kai ruma phei chu thangte nen hian an tekin po thin reng ani kai ruma chuan asilai chu da thla in a chem chu han phora tunge mipa omche u ti in ading ka kha maya lian puya sena sai moi de chu an ron suak ngal thot mai ma se thangte chuan tun tum chu ke ma nge in mole aron tia ma se lal ani wang chuan sen le sai moi chuan an lo phal lo na samaya tlangwal ho chuan an lo dang ve boka abo ruak an han thlir mai point atu mai hian an chawin an ngama abeitu ni in chuin khole khuan in beilo so mai te chu kai ruma thin rim tok vel ani atopa chuan thalai na le tor ngai poa in pethin chu an ron dok suak le sok mai thangte ta thian ho po nui sak chungin anin era lian puya kal phei chu an thlir thapa kai ruma chuan e heu no pangani mo in ron tir min chai chau thei in be sem ni ti in deu so tak chuan alo ni wara lian puya chu akal phei zela cholo chuan kai ruma en kal chung chuan akal phei ngul mai chu tiang anga zedang tak mai in malbe dona ain panding ngul le ama cho ong fashion maya aron melta chu mak ati in athinte atirim thar hle mai che chuan ti pa ama maya om lian pui chu han sa chok zok mai tum chuan adar zon vela chuan han vai phei ngeng maya lian pui chu lo to hnung hal tetin kai ruma chem vai tlang zo rol de thoa rondok suak le ngalin lu sei chanchina thil mak tia an soinireng to turin kai ruma chem vai tlang in siam rem le ma aban vai tha pek na to po athen ma chuan lian pui chuan kai ruma lo chu alo khai reng to mai ngur kho ho le sam thang khotlang wal a mu piang mai chu an ka hau maya engtin khatiang kha thlen thei ti in an ma ni le an ma ni chu anin zot mol tamai chu bo rok lo thleng thut le ham hai ema anoma are nu chuan kong chak lamat chuan tlangwal chuan silai chu an kap thor maya an tin dalam an en nak chuan lian puya ka tuma lo chemek aru ka lo cheda da kha lo ni reng maya silai ri chuan le lama poldetan in ralrina dar pia in daudari khong ri in mani mazona mi theute chu anin tin ta fer furmai ngur kholam shoi tu kai ruma ber a tak lawa chuan a thian te pani chuan khaile kan kong min dal tu te hi thian fai ru le anan ti tur maya chu vele lian pui chu ngur khotlang wal omna atlan phei pa chuan mani kho chan na no ti in atlan phei ngala achak le thlang atang chuan silai apok zui ngala ngur khotlang wal ho po chuan an silai chon met pok ve ngal boka le lam chu an tu zoi soya silai po amu thun le na man om to heklo chulai hmuna chuan chak jok ni tumin
an ma oma piang chu anin sa ta sia mai le lian puya chu thang te thian thum chuan an va thlop ngal zata an han che tak mai chu le tlan chuana tur om hek lo le anin pe top te ani lo chuan thi vek mai chu an hma ba ka ni mai lian puya chuan atua ma chu zo atum lo kher mai ama zona om to pho chu achok mok maya thangte po awang lai ai ma khan azon azang zok amani ti turin avirta sek mai sai moi le sena po anom na china riat nge maya akoduak dok ngal mai an be te hi an tha chiang lo bokani e tlangwal naran mai tana han ton tlang mai chi ni hek lo le nakina chuan ngur ko tlangwal ho chu dam an tlem tangai mai an thi zo pek mai hlavin aladam om chun mi somsari tha set chu anin petange ngeya bung somthum na ngur ko tlangwal te chu an puar hlom peka han tlan chuak tu rong mel le po du reng anam lova an man bang zong chu an thi fai pek mai samthang tlangwal te po miza chuang chu an thi ve tho mai ngur ko tlangwal te chu puar chung chuan samthang lama chuan an chom ho ta kal chak vak the hek lo le kal konga chuan zan khat riakin atuk chanu hera lutur chuan an kal thau maya silai po an man nem kher mai silai somruk vel set an hon tela khotlen ma chuan zan khat riakin atuk chanu hera chuan samthang ko khot chua chu an thleng le ta der maya kot chua chuan thlifim te donga an hadam hnu chuan thangte chuan ne na hladau chu han cham panga silai an kap throi maya chu vele silai keng zong song chuan an silai chu an lon un maya kho chung an panta an thom hri apiang alian ate in kot chua lampan chuan anin chuitlak khurum rum mai an lom pa te ar ka jiak ban tum rengin nula ho an boya an chol a halang ti in lom pa le lom nu te po an lo in tul bor mai naupang alo thleng ma sa piang mai chuan an mi man te chu kain lalmol lama thun turin an kai chong ngo maya reilo te a lalin po an thleng chong ngal maya thangte chu leikapuya han kal chuak ngala mi puilam point enge thil rechak tak chuan an lo thir thapa thu a han soita hei voina an poi kan soi mi lo le an poi kan soi na om kan hriat lo ngur khwale athorwal pui khon hi te chuan min run tumin an lo kala ma se kan lo shaman lawa hei hi kan thleng ta ni hi a han ti chuan mi pui chu an phun mura thangte chuan mi pui chu ngoi tura kuta zapin an zinga pani kha choula an khuwa han zol ko sela tu tenge an run hi han thil ro se abak zong kha ngur kholal in atlan du chuan inuna po ka zo ma na mi pakhat hi silai phung ni zela in tlanangai bokang ani lo chuan an chunga eng po thleng se tu man an soi theilo wang ti in chunga chuan a han luta a soi chiang tok viu boka an mi puite po an tin dar ta an mi man te zinga pahni chu tlangwal ho chuan an phuar na phel sakin an kho a zual ko tur chuan an chuata ngur kholal le upa ho chu an boi ve viau nge yang le chutia in dole in run vela wanga an boi so lai po chuan lian pui ril ruwa ero chuan samak var ki pahni nei mol mai chu athi theilowa anin dau boruak sar hu lai ani wangin apa bula po eng ma asoi du lo aka ero ang zo fo mai kar aliam le meu chuan ngur kholal le upa te po samthang ko lokalin ngaidam anrol dil chiam maya than tumtak samthang lal sut wan tu po ama thiam lo na omlova achung te zong song an tha sakawangin lei choi tura in tiam kamna te nein an mi man tero tlanna tur silai an kol tam lo wangin ngur kholalin abanglaya silai atar firdeng pa kol le upa ho kol ti lo chu samthang lam hian an man fai fekani chu tiang ani wang chuan an nei tok silai phong sari keng chuan ngaidam an rondil top maya ngur kho pasal thaten dot an thila wanga he boina hi lowin tran ani ti ngur kholal pa in a riat phei chuan
athin hi arim em maya ti theidang to hek lo le sam thang lal ina chuan ngaidam dilin alal pon hlipin athing thirop mai chutianga tlomna awang chuan anin ngaidam ta a an silai kenpo laksak to lovin hetiang hi a thlen to lo nan ti in rem thatak siamin thiana anin siam ta ani chutia in run boruak azo felta chu lian pui chu munga hol ang zek sek hi ani to apa bula po soin thangte pon alo phal ema ma se film khurtura in cha molin le atuk le lama lusei lal ram le poilal ram indina bora samak war ki pani ne damna pai anti pel tur chuan anin bol se mol mai chu zan thleng noya chuan se na tele kapuya tlangwal somthum zet tenen nula po rimbik lovin atuk le lama an kaldan tur relin pur takin anti tia zanlai ar khon ma dewa trinin atuka lalin kota in ha khom tura ti in anin mangtha tahlom ani atuka chuan lalin kota chuan ramsa zinga maktang dai tak mai pel tur ho chu an ron suak khom traka an kim nuwa chuan lalpa thangte chuan tluang taka kaltura chain he sa hi samak tak ani angin khotam tak pasal tha te point an ve ngei tona he salakale midang laka in the film khurdonia ti in lotling ngei tura chain anin thaliam ta a lian pui chuan apa chem chu lekangin han en wang fanga engamotak ati thei hian aring tlat maya a hriat lo thil tam tak alati sak hian rin ani tlat maya ni ma se enge thleng don ala zelang chu man mo lem lo tak chuan lian pui te ho chu an kalta a man mo lova kalmali se zantam an lo riak vereng to mai zanruk an ri na chuan in beina masaber ma chon turin ngalbual roma chuan ri buk an sualta a buk an zar zo hlol khosak rela an boinak nak lai chuan lai me tur therlo en kol tura kalzinga pakhat kalrang chuan min puiru tia au roi tang chuan to sual engamotak atok ani nge yang le ti in an mem phok sha mai hloma lian pui le senero thom lo chuan alama chuan an tlanduk phenghal zaka tlangwal then khate po chuan chutia lian pui le walupa sena an tlan pheita ka chuan an ham hai zui zel bik lova veng tlangwal auna lam sela chuan tlanin an ba en nang ching tange nge a chuta an thil mu chuan lian pui le sena le sai moi fa pa reng pui thin atirim kher mai le sakai lian pe mai lo ding run le biruk po tum chuang lova an thian pa alo khel mol lai an mu chuan anen sum zo ta hau bik lo man mo taka tlan suak ti taka silai lo lek suak man bik hek su sem tum nen chuan sakai chu an pan sek mai sakai la in kasani hi tu man min chu bik hau lawang ti ni om fasan mai chuan alo rum sur mai boka sena chuan hetiang ang ilo tingam chu zil lak ingai ni lian pui nang tinglama kalla reng pui nang veilama kalro i han poda vek ti ang ti in sena soyang chuan anin sem tanghal sang maya sakai po in chutia an ron mai chil don ta ka chuan pakhat tal ka thi chil ve ang chu ti ni om takin a ngai ber mai lian pui chu zon tum chuan op nim soi tamai lian pui chuan lo zuang ro le i thil ti man kalo peng se ti in alo pun ve sepa apan ngai zel boka thok le khata sakai chuan lian pui chu a zuan thut mai chu sakai chu ran po arang kher mai se na le reng pui phei chu an lo ring man reng lo ma se mi bik lian pui ani tlat apa khum tura khuanomal somna dong bik ani miaw alom sakai ran zuang kang chu pan nai thutin an noya chuan a thleng lut phei soka sakain azuan pelta mo ti om vela dinghal sotin sakai khela tak chuan a chem phek zong chuan an hem pop maya sakai po sham tur the chutia a khela ron lap tu chu le hoi ngalin a op niam le taroi maya reng pui le sena poin lian pui chu an ron thlop hal sat boka sakai ron zuang le che chu reng pui dinglama a per soka sena velama per sok boka lian pui ro angai te bukin sakai noya a eulut sok maya chutia sakai noya
eulu chok chu sakai chuan hampu ngai tumin aron ban ve zo zowa ma se mihring nge chu thuak nei ti taka an tumrual chia akeding lam abaidana chuan lianpui chuan alo khong na hle ti alang reng mai aron huilet le ma chi chuan lianpui chuan nangching le ngalin apa chem nge mai chuan azanga chuan han sat nit maya sakai chu ram tur maya azang chu akak doi maya azang ro asa chumtel bok nen chele theizia sang ani to lo sen le reng pui po an ka hau mai an cheve mangang lo chu ni bere sakai chu alathi mai bik lova arum maya che thei to hek lo le reng pui chuan abula lungrian tak mai chu choi phei tok torin sakai luwa chuan handeng pop maya lung alian boka sakai lu chu adeng per ne ngai mai enpo enjui lo chuan an thian pa chu boi somin sakai se na huna chuan thuk lo te in le an lai khora an pom thata a buklama po an hosan vele tamaya chumi zan chu thudang aleng lo lian pui che dan le an thian pa chungchangot chu soin zan rei fe thleng chuan an ti tia atuk le lama an kal le dan tur le an ma ba ko lo tak mai an la nei wangin ton manglama lom nu tanen indi ngei turin lai khum trang nem an bel ta a atuk lam tuk thuan an eizo nu chuan an tumram panin an kal le ta a kalkonga chuan engamo chu an tok ve reng mai chumi zinga chuan mihring an chan le trep na zamriat an ria na zan thil thleng ani an ria buk chak thom omle that thin chuan lian pui chu atihar zok mai ahan hoi kwal vela thom ahan ngai thlak chian chuan mipa khat mai an ni lo ti a hrenghal a tin mihring nge ani ramsa nge huai ti po ala chiang bik lo sutiang ani wang chuan apasena chu aka hup chungin avakai thova ahan ngai thladun wangwanga in kai tho vek tha an theta wangin thom dim theiang per chuan an in kai tho ta veka in ring tak chuan thom lo chuan lam chu an beng khon thap maya saklam lir an ngai to lai chuan thanglam atang chuan thom aron ri thata saklama sena hovin an ngai chang thapa thanglama lian pui hovin an ngai chang thap boka nakina chuan buk po an rot ngai ta hle mai buk kong khar po anon bor tro to a mi pariat vel lai an di ome bo huk mai chu an tum uta ma se eng man ruange an ken an thiat lo wang chuan han bo huk po an thre deuh nakina chuan lu se tong ni lo chuan anin beta su mai buk chung chu an ron lut tiara mani mazon theu mi chu uluk takin an thlek hloma khothima an omre ta ka wang chuan an ri ruang po amu chiang the war to silai an keng lo ti po an theta a an ron bo ma chuan in ring sa ani bok nen sena chuan khaile ahan ti thut mai an bo ta huk mai lian pui mazon ami pani chu thole tur omlo chuan an thal ngala midang panga po samthang warwal ta chuan an thut bet fel to pakhat ero chuan samthang tlangwal chu a hroka tenin buk pona anung to zong chuan a chhuah puya chet han lak viau le thri ani bik silo an man be tero chuak tur chuan ram hoi tha me angai ve nge yang le lian pui le sena chuan an thian pa te chuan zui sela khwa war sela ti dana om mayan ringani nong to zonga kalti taka akal chak lai thei bik lo chumi pi a lian pui le senan an zui tlata wang chuan asahimna tur kong awang le nge yang khwa po wartumin aron eng wow to a chu hun chu lian pui be se ani reng anin zui viau ta a khwa po eng ta at mai anhan mu chiang chu poi tlangwal toi tirte mai sathave lampang in khai thli deuh mai hi lo ni a nakina chuan nung zola chuan dingin lian pui chuan kha thala ingamani chuan min ma chon ta che a han ti tur maya poi pa chu ameng sentru maya ami man pa chu kha ti pa sa atum lai chuan silai pok thoya poi pa chaldara tak chuan akosun mai chezui tu reng om to lo silai rik na lam han en chuan reng pui chuan silai chu lo lek vat mai kha achan to kan i kha ti in buk lam chuan pan ta daya buk pona chuan an mutui lai ron be tu te chu an lo puar hloma an lo mut far maya an zinga chuan lu se tong pai teu
athiam alo ve tat mai chuta an thil hriat chuan sam thang wal rol te thin atirim zual kher mai hetilai ram vela ramwak le vewak suamin an nei ro hlu silai engilo vel chu an lo lak sak thin chu lo ni in an khuate an soi chu an omna rama tangin ni som chuang kal dai a umania chutiang anga hetilaya mi lo suam chu ezon nan beran long mang alo ni a ma se an ngam lo wal tona du lo ra ang main an tum ta wo ber ani e lian puya chuan kapasen engtin nge kan ti ang han ti chuan sena chuan an tan damin omzia omlo midang te ti boy reng rengin an nun an mang don tho lu sei tong thiam pa kha shroi ula an tombuk a kangkal don nia midang kha chu da thavek ro a han ti chuan tlangwal ho chuan buk thanglama chuan an kap lum taveka lu sei tong thiam ve ero chuan an tombuk le an chet lakna a an kalpui thung don ani tuk thuan po an mi man te buk lama bol mai tura ti in poi te rol wal ho omna a chuan an mi man pa hruain an kalta a ahlawak lo bok nen an thleng vata an buk an han lu chuan silai po alo tam hle mai thile dar te po alo umrui maya luru po an hunwal mai an buk po an satha kher maya in pangai ang maya chei bolin an khosa a tuila an niang har bok si chuti laya chuan tuk thuan chu an in bol ta a tuk thuan te an eizo nu chuan oi pa lu se tong thiam po chu voi khat ma thil sual tile to lo turin an da thave ta nge a silai lo sa te po an sem dia dia ta silai po an keng kim ta thapa silai nei ngai lo tur te po in silai ka silai ti tur an lo nei ve ta a thile dar po chu an sem ta veka lotling in ti tak chuan an tumram pan chuan tuk thuan an eizo chuan an kal le ta sang sangani ole tuntumatan chuan khati zong kha nile ta pot sela in lo dam vek don nia